kui teie ettevõtte jaoks olulised on ka artiklite mõõdud, seda nii toorainel, lõpptootel, siis selle jaoks artiklikaardil on eraldi vaheleht mõõdud. Siia saab siis panna pikkus, laius, kõrgus, läbimõõt, maht arvutatakse juba esimese kolme pealt ning samuti brutokaalu ja netokaalu. Ühikuid ette antud ei ole, ehk see on oma ettevõtte sees kokku leppida, et kas need on millimeetrid, sentimeetrid, meetrid või kilomeetrid, kilogrammid samamoodi. Ja siis neid andmeid saab erinevates kohtades kuvada, vaatame siis ühte kohta, kus need mõõdud välja tulevad. Näiteks lähetused. Soovite lähetuse peal näha, et milliste mõõtudega tooted seal on. Näiteks puidusektoris kindlasti väga tavaline. Ja siia peale ma olengi siis pannud kaks artiklit. Mõlemal on artiklikaardi külje peal mõõdud olemas. Silmaga tõin tulvad pikkus, laius, kõrgus välja ning siin on ilusti kohe näha. Samuti saab välja prindile kuvada näiteks toote kaalusid, sellepärast, et autojuhid väga tihti soovivad teada, et palju siis nendel see saadeti see kaal on ja siin tuleb ilusti välja, et korrutatakse kogusega läbi kaal ning summeeritakse kokku, ehk siis 110,7 kilo oleks siis selle saadeti see kaal.